السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمه تتم الصالحات، وبذكر نبيه تتنزل الرحمات والبركات. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أولي البينات، أما بعد. حضرات الأجلاء والأعزاء، جميع المشايخ والعلماء، ونخص بالذكر لصاحب الفضيلة والكرامة، حضرة المكرم، حضرة الشيخ Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, pangasuh Pondok Pesantren Syaikhona Muhammad Khalil Demangan Bangkalan, wa Hadratil Mukarram Hadratis Syekh Kiai Haji Abdullah Hanani dari Pondok Pesantren Bustanul Ulum Mlokorejo, Jember. Wa Hadratil Mukarram Hadratis Syekh Kiai Ahmad Rawi Sidik Muslim, pangasuh Pondok Pesantren Sumur Nangka, bân sadhâjâ para kiai, para ulama sè hadir è malem mangkèn, alladzina ihtaramnahum wa azzamnahum. Para sesepuh, para tokoh masyarakat, utamaèpon Bapak Kepala Dhisa Suwa'an, Ananda Muhammad Abu Aris, sareng sadhâjâ pamong-pamongngèpon sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para bapa', para ibu, hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Bil ikhtisar, kalabân singkat, karena guru kita Kiai Haji Abdullah Hanani ampon rabu, bân guru kita Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal ampon bâdâ è lokasi kedua è Turbuk Balet Patengteng, bân lastarè dâri Turbuk beliau langsung menuju dâ' ka'dinto. Atas asma sadhâjâ panitia bân keturunan dâri Bhuju' Mohari, sè partama bhâdhân kaulâ nyampèyaghi mator sakalangkong sè tadâ' bâtessèpon dâ' sadhâjâ para kiai, para bapa', para tarètan sè ampon kasokan adinggallaghi karèpodhân, kasibughân è dhâlemmèpon bâng-sèbâng, namong kaangghuy ngarabuwi undangan bhâdhân kaulâ. Atas sadhâjâ kakorangan bân kakhilafan, saè tempat, tor-ator, maupun tata tertib panyambutan bân paladinan sè korang parjhughâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sekilas bhâdhân kaulâ akan menceritakan sedikit tentang Bhuju' Syekh Kholil malem mangkèn. Walaupun ècarèta bân taon, ka'dinto malar moghâ lo' tobuk, lo' bhusen sè mèrengngaghi. Karna nyamana khol ka'dinto para rabu sadhâjâ lo' samporna manabi Syekh Kholil ka'dinto lo' ècarèta'aghi sejarah hidupèpon. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ, terutama masyarakat Lon Ombul bân sekitarra, wajib asokkor dâ' ajunan Allah sè ka'dimma ampon termaso' dâri keturunan seorang waliullah, keturunan seorang ulama, èngghi ka'dinto dâri dua tokoh penting neng Bhângkalan, Noronnaghi dhâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sè nomer sèttong ghi' ka'dinto, dhâri jalur Bhuju' Mohari, ka'dinto ka bâbâna apottra Bhuju' Sabit, apottra Bhuju' Ghighir sè bâdâ è Suwa'an, pas apottra dhâ' po-seppo sè bâdâ è Lon Ombul, è Somor Nangka, bân saketarra, sampè' tapottrana tan-tarètanna Bhuju' Ghighir ka'dinto, araka dhâ' pottrana Bhuju' Nur Alam sè bâdâ è Galis Dâjâ. Mèlana rèng ka'dinto bi' rèng Galis Dâjâ ka'dinto masih termasuk famili dekat dhâri jalur Bhuju' Ghighir bân Bhuju' Sabit. Bhuju' Mohari ka'dinto dhâ' attassa, beliau ka'dinto pottrana Kiai Haji Abdul Azim Seppo sè bâdâ è Kolak Labâng. Kè Mohari ka'dinto satarètan sareng Bhuju' Bâtokolong. Tapottrana Bhuju' Mohari ka'dinto sè bânnya' sè noron dhâ' dhaèra ka'dinto sareng dhâ' dhaèra Sempowan sè bâdâ è dhâjâna Norè Serese. Kajhughânan Kè Abdul Azim ka'dinto pottrana dhâri Nyaè Teppi Selase. Nyaè Teppi Selase ka'dinto pottrana Nyaè Kumala Tonjhung. Nyaè Kumala ka'dinto pottrana Syekh Zainal Abidin Sunan Cendhâna Kabanyar. Pottrana dhâri Syekh Khotib. Syekh Khotib ka'dinto pottrana Raden Syarifuddin Sunan Derajat Lamongan, Sunan Derajat ka'dinto pottrana Sunan Ampel Sorbhâjâ. Dhâri jalur èbhu Sunan Cendhâna ka'dinto, pottrana Nyaè Gheddhi Kedhaton, sampè' dhâ' Sunan Giri, dhâddhi orèng Lon Ombul, katoronan tello' Wali Songo, Sunan Ampel, Sunan Derajat, bân dhâri Sunan Giri sè bâdâ è Gresik. Sè nomer duwâ' dhâri jalur èbhu, rajina Bhuju' Mohari ka'dinto adalah putri dhâri Kerajaan Bâlèga. Kerajaan Bâlèga ka'dinto aropa'aghi jhughân pottra dhâri Raden Pratanu, raja Islam pertama di Madura Barat, sè makamma bâdâ è Arosbaya. Dhâddhi, manabi dhâbuna Bâ Kè Tolha, ta' langkong, sè biyasa aziyaroh dhâ' Rato Èbhu Arosbaya ka'dinto sabellum dhâ' Rato Èbhu èpakon aziyaroh dhimèn dhâ' Raden Pratanu. Karna Rato Èbhu ka'dinto kompoy, manto kompoy dhâri Raden Pratanu. Sè palèng poko' makam agung sè èsarèyaghi raja Islam pertama di Madura Barat, termasuk leluhur bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi ka'dinto Raden Pratanu. Anapa Bhuju' Mohari bi' araji bhuju' pottrè dhâri Bhuju' Bâlèga? Dan kaulâ ampon pernah acarèta bahwa Bhuju' Mohari ka'dinto ingin mengembangkan dakwahnya karena è labâng ampon bânnya' sè adakwah. È labâng ampon bânnya' sè adakwah, bânnya' kèyaè è ka'dissa', sehingga kemudian Bhuju' Mohari ka'dinto berdakwah dhâ' dhaèra Bâlèga. Panjhennengngan èyatorè manabi aziyaroh dhâ' makam agung sè bâdâ è Bâlèga. Nèka kennengngan berrit, karomah luar biasa. Èyatorè manabi ziyaroh, kaulâ lastarè sareng keluarga. Dâpa' dhâ' Bâlèga dakwah-dakwah tapangghi sareng pottrè Kerajaan Bâlèga. Pas pottrè ka'dinto jatuh cinta kepada Bhuju' Mohari. Anapa Bhuju' Mohari sèttong wajahnya ganteng, tampan, seperti kebanyakan masyarakat Lon Ombul, theng-ghântengnga kabbhi. Bhâdhânna rajâ, sehat, akadhi Munir Wana kan sehat. Kak Tuan Umar sehat. Pak Klebun, Mamat Abu Aris sehat. Theng-ghântheng, beliau itu ganteng, sopan santunnya luar biasa, akhlaknya sangat sae. Kemudian seorang ulama, sehingga putri kerajaan dari Bâlèga itu jatuh cinta kepada beliau. Karena putri sudah jatuh cinta, rèng binè' mon kadhung jatuh cinta, tidak akan pernah bisa dihalangi oleh siapa pun. Putri ka'dinto dicintai oleh patih kerajaan. Nah, patih kerajaan ka'dinto, para rabu sadhâjâ, onèng jhâ' putri ka'dinto cinta dâ' Bhuju' Mohari, pas alapor ka rajâ. Pas ca'èpon rajâ, "Tangkep bhâi jiyâ." Malèlo' pas sir-siren bi' tangana. Pas sareng patih ka'dinto dibunuh, Bhuju' Mohari ka'dinto èpatè'è. Meninggal. Nah, satèya la matè, la lo' kèra entar kana' polè. Ollè samènggu, odi' polè, entar polè Bhuju' Mohari. La dâteng polè, bi' bisa odi' polè. Dibunuh lagi. Seminggu abâli polè, sampè' tello kalè dibunuh oleh patih, ternyata Bhuju' Mohari ka'dinto kembali lagi. Ngocapan orèng ahli ka'dinto, sè dibunuh ghellâ' ka'dinto bânnè Bhuju' Mohari sè asli. Karna waliyullah ka'dinto bisa dhâddhi pan-sanapan orèng. Termasuk enga' Raden Kian Santang. Tan bisa dhâddhi pètto', dhâddhi bânnya'. Jadi yang dibunuh itu mungkin bukan sè asli. Mon sè asli ma' matè ghi' bhendhem matè. Sampon ka'dinto para rabu sadhâjâ, dibunuh tiga kali, ternyata masih kembali lagi, kembali lagi. Pas ca'èpon rajâ, "Berarti jiyâ bânnè rèng dhân-bâdhân jiyâ. Sapa nyamana?" "Mohari ka'dinto." "Coba selidiki, ana'na sapa jiyâ? Selidiki. Ajâ lo' kèra orèng dhân-bâdhân, andi' karomah luar biasa." Setelah dicek, diteliti, ternyata beliau adalah putra seorang kiai besar, yaitu Kiai Haji Abdul Adzim sè bâdâ è daerah Labâng. Akhirnya diterima sebagai menantu oleh Raja Bligha. Oke. Jadi perjuangannya untuk meraih cintanya Bhuju' Mohari ini luar biasa. Jadi mon cèng-lancèng lo' nombul terro ka rèng binè', lo' èghendheng sakalèyan langsung buru, nèka berarti bukan keturunan tulen dari Bhuju' Mohari. Bhuju' Mohari jangankan ditolak, dibunuh pun masih terus berjuang, berjuang, berjuang untuk mendapatkan istri tercintanya. Untuk apa istrinya? Kenapa beliau memperjuangkan seperti itu? Karena beliau merasa dengan menikah dengan putri raja, maka dakwah beliau akan dimudahkan di daerah Bligha dan sekitar. Ghâdhuwân pottra asmana Bhuju' Sabit, nèko la ceppet ghi, pon nèka Kè Bahri ampon la pinda kanto. Ju' Sabit kènto jhughân dicintai oleh Putri Bangkalan. Putri Bangkalan ka'dinto jatuh cinta dâ' Ju' Sabit, berarti ghântheng jhughân. Akhirnya dinikahkan oleh raja, andi' ana', pas nyamana ana'na ènyamaè Ghighir. Ponapa? Geger di Bangkalan. Orèng biyasa akabin bi' putri kerajaan. Ghi kènto arè ghu-jâghu thang-ghântheng, ghi. Jhâ' nè'-kènè' atè, parajâ atè bahwa kita ini adalah keturunan orang-orang soleh. Artèna rajâ atè nèka bânnè bhâbhong mosombong bânnè, tetapi memperbanyak kita menuntut ilmu, memperbanyak kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita, Dhâri sadhâjâ ka'dinto, para rabu sadhâjâ, dân kaulâ hanya ingin terro dâ' po-seppo nombul torè acara ka'dinto, jhâ' sampè' prèi apapun yang terjadi. Alhamdulillah, ka'dinto sareng kalèbun teptep èbâdâ'aghi, walaupun mangkèn nyo'on sapora dâ' pamarènta ka'dinto, PPKM darurat diperpanjang sampai tanggal 25 Juli. Yang penting kita mematuhi protokoler kesehatan, sèttong ngangghuy masker. Ngaku lè nè, maskeran. Ngètang bu-dhâbu èpatoron. Tako' lo' èkèdhing, ta' ènggi? Ènggi, ngangghuy masker, cuci tangan, jauhi kerumunan, kajhâbhâ sakancana la padâ sèt komnèkan. Yang jelas, sè palèng penting, jangan di-upload di media sosial. Oke? Mangkèn juga nanti siaran langsung, jangan sampai ada yang siaran langsung. Kalau ada, tolong ke panitia diambil HP-nya, parèng onèng, pas patè'èn gitu. Sebab apa? Manabi dân kaulâ panjhennengngan ka'dinto è-upload, maka akan kelihatan diketahui oleh Polda Jawa Timur, bahkan oleh Mabes Polri. Kenapa? Tanpa kita sadari, teman-teman Facebook kita itu, ini kah pasti ada salah satu anggota kepolisian. Dhâddhi panjhennengngan ngupload pasti èpangghi kènto. Dhâddhi ampon lebbut jhâ' upload dhimèn. Dâgghu' dumalem sampèyan la marè la lobâr, lo' ponapa kèrèmmaghi dâ' kancana ka kamma, ka kamma. Sè pentèng malem mangkèn jangan pernah ada napa? Bâdâ siaran langsung. Saka'dinto, Singkat sè dhân kaulâ sampèyaghi, malar moghâ dhân kaulâ sadhâjâ padâ kèngèng barokana bhuju' Muhari bân leluhur-leluhurnya, dhâddhi paghi' èsarè sareng beliau, karna abâdhâghi hol bân taon, èkacintai sareng beliau, paghi' èsarè sareng beliau, kemma tang na' poto, na' poto, na' poto, na' poto, pas èbhâkta areng-sareng maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, asareng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ghairi hisabin wala sabqi adzabin wala itab, along-polong è dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, asareng para ulama, orang-orang soleh, asareng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto, korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.